Yuk temenin unboxing satu box Emma Frostvale Villa. Di series ini tuh ada 8 desain sama ada 4 hidden edition. Aku tuh pengen banget dapet yang secret. Kira-kira bisa nggak ya? Aku udah sampai unboxing satu box, masa nggak bisa dapet satu pun? Ya nggak sih? Kotak pertama dapet yang dokter, lucu banget ya, ada topengnya. Next, ini kotak yang kedua. Dapet yang gardener, lucu banget, ada bunga kecilnya. Lanjut, kotak yang ketiga. Ini dapat yang traveler guys, ya ampun ini beneran cantik banget gak sih? Udah kotak ketiga tapi belum juga dapat secret. Semoga yang ini secret. Bukan, ternyata isinya the pester. Tapi nggak apa-apa sih, ini cakep juga guys. Next, artinya ini kotak yang kelima. Isinya ada butler. Cakep ya, detailnya itu loh. Kotak yang keenam. Dapet yang the hair, bukan hair rambut ya, tapi pewaris guys. Sisa 2 box lagi, semoga wangi dapat secret. Ya, isinya bukan dong, itu yang legendary sleuth. Kotak